Rov qab los thaij aub rau peb saib nawb. Ob tug aub no hnub ib muab thaij tso ib lwm yom, tab sis mas hnub coj mus ces tsis laib thaij ne. Coj mus caum sim caum, ob tug no caum zoo, ob tug no caum kawg na. Coj mus tsa, coj mus caum thawj hnub, caum thawj hnub ces tus pem no laib nrog tus maum laus ntawd na. Ces tus ntawd tus no ces caum thawj thawj npag, caum thawj thawj npag ntawd xwb ces nrog tus maum laus, maum aub ej ntawd tsa ua ke caum, caum deb kawg thiab, caum deb kawg thiab. Tab sis mas ho chaw dav dhau ces neeg tos tsis ncaj chaw ces nws ho tsis thaiv thiab ces tua tsis laib na. Thiab puas tau. Ub, tus tiav zoo nkauj kawg thiab. Tus txiv tim ntawd. Tus txiv laus pem ces coj mus tsa, coj mus caum thawj hnub ces caum ces nrog tus maum mus tsa kiag xwb ces nws mus kiag thiab na, mus kiag ces caum ntev kawg tab sis mas xiam dais rau qhov tus npua los tsis thaiv thiab yom, tus maum mus tsa ti nkaus tus maum mus tom kiag ces npua tsis thaiv, ces npua ncaj qha ces ho khiav mus tsis ncaj, ho mus tsis ncaj cov neeg tos thiab ces tsis laib tua na. Ces kuj tsis laib tua ces tus txiv me no ho hnub ntawd ho tsis laib caum yom. Hnub ntawd ho tsis laib caum, ces tsis paub tias yuav caum los tsis caum yom. Ces hnub thib ob mus ces kuj coj mus na, coj mus ces ob tug no mus yom, mus ces tus maum rov qab xub mus tsa ua ntej thiab, tus maum laus. Tus txiv me zoo nkauj kawg. Teb ces tus maum mus tsa kiag ces ob tug no mus npua loo thiab ces ho tsis thaiv thiab, ho tsis kam thaiv thiab ces nws ho tsis kam thaiv thiab ces khiav mus tsa kiag xwb ces mus ntsib mus thawj lawv, mus thawj ces lawv xuas nim no kav xa plaub teg tsis raug thiab ces ncaj qha thiab ces tsis laib. Khuv xim kawg, yog raug mas tau nqaij npua teb noj thiab, raug mas tej zaum ob tug sawv kiag lem na, ob tug nyuam aub na, rau qhov ob tug nyuam aub caum zoo kawg na. Yog aub caum thawj thawj npaj ntawd xwb ces yog caum deb li ntawd ces caum kawg nkaus li os. Rau qhov tias caum ces tus maum mas laus yom, tus maum laus laus ces kuj, tus maum laus laus ces tus maum ib qeeb ces tus no ua ntej, tus no ces ua ntej nkaus nkaus xwb tus tias na. Tus tias ces lawv tua tag nrho xwb ces tus no tshwm plaws li os. Tus no yog ib tug aub uas ceev na, ob tug aub no ceev kawg ob tug aub no. Tus no los ceev tas zog li. Hais txog qhov khiav chaw do xwb ces tus pem no ces yog ib tug aub khiav ceev tshaj plaws li. Tus no Tus no ces muab hais mus caum kawg nkaus li. Tib qho tias tua tsis laib rau xwb, yog tua kiag laib rau mas tej zaum tus aub no nws caum zoo heev na, rau qhov tias xa tau ob hnub sib lias kiag, xa tau ob hnub sib lias kiag tus aub sab kawg tab sis tus aub no ces ua ntej kiag thiab. Tus maum yog tus no, tus no mas tus maum laus, tus no mas laus lawm yom. Tus no mas laus tab sis mas tseem tsa zoo kawg. Yog npua teb xwb ces tib ntsis xwb ces tsa li ntawd ne, yog npua teb nyob. Tej qhov tias ntshe npua teb nrhau rau tej qhov ib xwb, tsa zoo tas siab li tus no. Yog mus ntev loo ntev loo ib pliag ib pliag ib pliag ntev loo, tab sis mas laus ces kuj mus tsis deb deb li cas, tab tom ua yus khiav mus thab. Qhov twg na, sawv daws nug nug yom, tab sis mas tej zaum tsis tso na, yuav coj mus sim seb, coj mus sim kom tua kiag laib rau seb tus txiv laus thiab tus txiv mos no seb zoo cas na. Tus no mas tsis tau laus, aub ob xyoos ntau me me xwb na tus txiv tim no na. Los yog tab tom ob xyoos txwm xwb los yog mas li ntawd. Ces tab tom yog rau qhov zoo caum xwb tus tim. Tsom rau peb saib li no na, li hnub xuj tom ntej na mam li nqa xov tooj mus thaij kom tau na, thaij kom tau seb caum li cas. Peb caum ob hnub yom, caum ob hnub ces yeej tsa laib tag nrho li na. Tus maum laus yog tus tsa ua ntej nkaus nkaus xwb, rau qhov tus no mas yeej yog maum aub ib txwm noj noj, ib txwm noj ntau heev los ces tus no ces nws laus li no tab sis mas nws tsa ua ntej nkaus nkaus xwb. Cov ntawd tsis tau paub mus tsa ces tus no yeej xub tsa ua ntej xwb xwb li. Ho hais txog qhov caum ces tus txiv laus ces, tus txiv loj tod ces caum zoo kawg thiaj li caum ceev dua.